bwa nyuma y'amakuru kushobora ko umunyamakuru Ranganwa Claire yasimere Chopa kuyafa binja abanyamakuru kucira munonga buyakozireho nabo bayoreko busasi kandi bamugamba hevar kumwijukaho. Position z'Uganda, Claire has been a multi-talented presenter in radio. Mkwegamba nga buli kyakwatako walaga kikola kye kivayo. And she has been able kuba nti arising from a presenter. She managed TV West. Nejabadde era babadde olaba nti amanagerial skills yake. She has been a manager wa Farid Deje ku radio station jabaddeko. Nenga kuba nayogerako ndoza naye weeks nga 3 emabega. Ye muntu abadde ndoza kyatasobodde okukola okulaba nga bannamawulire mu Mbarara, especially Mbarara district uniting. Ipe omukyai ky'amakuru twafeerwa omuntu mukuru munonga, omuntu akwasira abantu bingi oyira okugira ngu tukakoraho nawe konka n'omuntu atukwasira ito nk'abanyamakuru munonga abakwasira abanyamakuru bingi. Twafeerwa omunyamakuru obiire aine okukunda bataahi be kandi arikukunda abantu okukorera hamwe, kandi niyijuka akesimbaho kwenda kutwarwa MP kugira ngo MP akaba nakoba ari omuntu arikureba ngu nashikiriza ibitago by'abantu akakayorukire kugira ngo arituho kwekwatanisa nungi. Dickson Bayaha ubwo wakozere na Claire Chopa yatugira ngo Chopa akaba nakunda kushomesa batahi be. Tokagamba hati nka Radio West okiyama abo ba pioneers ba abagitandikiri ba Claire ba Matojo ba Jonathan Kunda ba Bahinyoza, so ababo no cream yatandikira Radio West kandi ubwo musinje na hati uguturuho tukahinduraga so ejunior contribution kandi yije yatandika Claire yatandika TV West. Claire no yabere station manager wo kubanza wa TV West mbwe nayo musinje guruhu no mureba itafari yatira ha Vision Group ni itafari hango obwire buyakozireho yataka kurondo muri records kurungi konka nyasigano mu mbatandikire kandi akija kuruga ha TV West yarwo mu Radio West yazo mu TV West. Abandi banyamakuru nabo batugambere bari kumanya aha mugenzi Chopa kandi Chopa Claire n'omuntu itwitwe tukuza kujoininga media n'omuntu twakozere ntura mwenu turukwegera mwenu okufa kwa Claire ntwa twaferwa umurujungu bakweta role model nyonka kura kwegomba gukora ha radio nahabwa umuntu nka Claire kurujuru kuyabe nahereza n'obuhereza nkabanza kumumanya akiri na ha Radio West nangwa nabwanye maheza agenda umuntu aruga yagenda oku wa Great Africa konka okugira programs yeze nabeni mumanyaho kandi ndeba ari omuntu w'obujunanizi bwa rukumanya gukora nangwa kituma twajemeserezibwa nitwa abandi okujoininga amakuru ahabwomwe ogwogwa wabena itwa ogwo umugenzi hatiya. Claire Chopa yafera hamya kandi akakora n'endijo mirimo etari emwe n'emwe erimu obushomesa kandi ogwo akashomesa omu mashomero nkangabo SS hamwe na Nyamitanga SS yakora na Radio West kandi akabaho na manager wa TV West aho yarugera rukuzoma radio agandi aho yafera yaba manager wa Great African Radio kandi ubwo mwaka gw'2021 kesimba habwa MP w'abakaza habwa Mbarara City bithiara bamo kandi aho yafera yaba na etekateka garuka kwesimbaho atine kibina chona amakoraga gashakwa Ram Edwin.